Koṃle joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ jān ḷōin. Koṃle joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ jān ḷōin. A jidiñ itaal ṃan eo itaal tau eo a tau e jidiñ itoḷọk ijablikḷọk jidami pim. Ṃaak kabwij lañlañ in ñe eṃ nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ jotwōj. Nan kōdọ, nan kōdọ jotakḷọk. A buñuto an ema kōrā tōppa paitol e jijet likiej. A in ej jeplik tōwaj. A koṃṃool im lale tok ḷeo bwe en dekake di nim jab eutiej in im kato jera nin, koṃ ḷak rej ḷak koṃ rej im raan ke, raan ke, āinwōt men ṇe mej raan ke ilo waini. Raan ke iwaini pinnin ta ṇe aṃḷeḷap bwiroro pinnin jikajekjek in, kijān jikajekjek in, kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃanḷọk ri-kwōle, 100 tok eañ, 100 tok rōk, 100 ṃani raitil ie, ḷak aitil ie, eole. Ak aṃ kar jāle illik ejāl im moto me eljān aṃ kar kiki mejle buñ iliṇṇo. Ṃōj jet āne kain āne letak eañ tak letak rōk tak juon emej lep tak wōt murmur iar itarwa kwōlo eañ a kwōlo rōk a jepḷatak a men ruo eo jokor ino ko jokor jokor ṇo ko pikpik kālọk eutiej jān likin kappān liki jerak ilo ṇa kōrā ini. Wa ṃōn aj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Ālipopoṇ ḷọk wōj, iri ḷọk ṃōт ikajjin kōḷ. Kwōjerak jān wōt emej im kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōrkeañ. Lọle, lọlur eḷaññe im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃro eḷak ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wānōk eañ lọyur iolik in aṃ im ḷak ej, ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikaarej, a tutu elōñ ilōṃṃan, tutu ej wōt lọbwij kōṃro, litab ita eo, litab ita in im ej jikrōk in, poon in ej in tok ṃae jiṃwin detal tōl eo, ejepḷaak eañ, ejepḷaak rōk, ejepḷaak jān bwik ie, bwik ṇa jān ḷe kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in ḷe kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin men ṇe ibukon joḷọk, ikammej wōt ḷe kwōlej, eipiñ ḷe in im ṇọk elaḷ, ke juon ibōk ike. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen Alele program eo an mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ekka rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōktok kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program eo an mejatoto ilo wōt iaḷ in jake jebōl eo. Iọkwe koṃ otemjej ilo iien in. Bar juon alen, eñin koṃij lo wōt Alele, ak eṃṃakūt eo an TV Alele ioon mejatoto. Epād iṃaan mejami kiiō. Ilo jọteen in rainin jenaaj kajjioñ karuwainene eok ñan adwōj wa juon iaan eṃṃakūt ko rekāāl me āinwōt an jota in kāāl tok ñan kōjwōj. Ñan adwōj lale ṃakūtkūt kein kab wāween an naaj eṃṃakūt in bōktok kōjwōj ilo meḷan kein ad ri-jeplōklōk ilo Ṃajeḷ in. Kōn men in, eṃṃakūt in ej rejañ eok bwe kwōn jab eṃṃakūt, ak kwōn jijet im likatōttōt wōt im naaj koba ippān eṃṃakūt in ḷọk ñan jeṃḷọkin ñe enaaj dedeḷọk im ṃōj jān ioon mejatoto in. Kiiō ñan bwilikṃaan iien in ak bōktok jinoin kōṃṃakūt ko adwōj ilo jọteen in rainin, jenaaj leḷọk ṃōk iien in ñan jordikdik eo ej mour ñan aer kōpeḷḷọk juon al tok ñan kōjwōj ilo iien in. Jouj im roñjake ṃōk. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jọdidik ñan jọdidik ilo ājmour. Ālikin aer kar jerak al eo ekar jino bwilik ṃaan eṃṃakūt in ad wōj ilo jọteen in rainin. Im ilo iien in, jenaaj bar kajjioñ ṃōk bōktok jọdidik eo jān aelōñ in Ruk me raar jibadektok kōj wōj iuṃwin ṃail lōñlōñ kein rettoḷọk im kobaiktok kōj wōj ṇa ippāer ilo aer kar jibadektok kōj. Jenaaj leḷọk mejatoto in kiiō ñan er im lale ta kain eṃṃakūt in rej pojak in kōṃṃane ñan kōj ilo jọteen in rainin. Jouj im waat ṃōk. Living my life on this world below, never wish to know Him as my Lord. I had time to hear the message of salvation, but I believe it not. Life for me was all for pleasure of sin, its riches and its fame and love. They stole my heart away and blinded my eyes from the truth and set my mind in confusion. Then one day something happened to me. When the call for me to die had come, and I know I'm going to stand before the throne of Christ the Lord and will be judged accordingly. Then they brought the book of life to him, and he started searching for my name. From the first page to the last, and then I heard him say, "Your name is not there." Then he turned and looked and said to me, "Away from me, you have no part in me." I trembled because of fear. I began to cry and pray, "Lord, give me one more chance." Well, my dear Lord, please help me now. I'm ready to repent from sin, so give me one more chance. Well, my dear Lord, please help me now. I'm ready to repent from sin, so give me one more chance. You are a sinful man. You come at the wrong time to a wrong place. Heaven is not the place for you to repent. Today is the judgment day. I gave the world enough time to think about its destiny. I personally came to the world to save the people from the sins of the world. I sent prophets and apostles, pastors and Christians to lead people to me. All the time, you turned your back on me. You laugh at my servants. You call my prophets fanatics and fools. You came to church only to show off your jewels and fine clothes. You donated your money to the organizations that were anti-Christians. You formed and agreed to policies that were against my church. Your own sins condemn you. Depart from me, you evildoer, away to the lake of fire, awaiting the devil and those who serve him. You have no place in my kingdom. My dear Lord, please help me now. I'm ready to repent from sin, so give me one more chance. Well, my dear Lord, please help me now. I'm ready to repent from sin, so give me one more chance. Let's get wise and live for God, my friends. Young people gambled their life today. Now is our time to repent, so we learn from this man. It's too late for him to repent. My dear Lord, please help me now. I'm ready to repent from sin, so give me one chance. My dear Lord, please help me now. I'm ready to repent from sin, so give me one more chance. My dear Lord, please help me now. I'm ready to repent from sin, so give me one more chance. My dear Lord, please help me now. I'm ready to repent from sin, so give me one more chance. Oh, I was so foolish, oh my, oh my poor soul. I never listened when told about God's love and salvation when came to me. Oh, I was so foolish, oh my, oh my poor soul. I never listened when told about God's love and salvation when came to me. Now I cannot bear the weight of hell eternally. Where all my hope is gone from me. Oh, I cannot bear the weight of hell eternally. Where my hope is gone from me. Hopeless of all hope, it's me, it's me today. I reap what I've sown in life down there when living my life on earth below. Hopeless of all hope, it's me, it's me today. I reap what I've sown in life down there when living my life on earth below. Now again after the enjoyment, eternal Well, all my hope is gone from me. Now I cannot tell it again, eternally. Well, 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 all my hope is gone from me. Well, well, Living my life on this world below, never wish to know Him as my Lord. I have tried to hear the message of salvation, but I believe it not. Life for me was a true pleasure of sin. Its riches and its fame and love. This will I have but the price from the truth and set my life in confusion. Then one day something happened to me. When they called for me to die, and I know I'm going to stand before the throne of Christ the Lord, and will be judged accordingly. Then they brought the book of life to him, and he started searching for my name. From the first page to the last Ikōṇaan kaṃṃoolol ajri rein kōn kajjitōk ko ad kein karuo. Jota kōṇaan kōḷḷāpek kōjro ro ippān ajri ro. Kōnke jea kaṇe ear jab kōṃṃane arrangement ko aer. Eñin jaar kajjitōk bar ruo alen bwe en bar kōṃṃane. Ilo peḷḷọk eo an drama eo kiiō jota, ej pād wōt ioon naan in ewōr ke etaṃ ilo bok eo. Kwōj jeḷā ajri ro ba ke rej bōktok bok eo ḷeo jota. Innām Thomas ej jutak iṃaan mejān Irooj ilo awa in ekajet eo. Ke rej bōktok bok eo ñan ippān im rej kōpeḷḷọke jān jinoin bok eo ñan jeṃḷọkin bok eo, ejjeḷọk etan. Jota iar kajjitōk ippān ajri ro, etke ejañ liṃaro, etke ejañ ḷōṃaro. Ekwe būroṃōj. Ejjeḷọk etaer ilo bok in mour. Ke jān jinoin ear pād im mour ilaḷ in, elōñ men ko ṃweien, emālōtlōt, ekajoor, eutiej, aolepen men kein me emaroñ in bōk ilo laḷ in raar an. Ak juon wōt men ear jako ippān, ear jaje kōn Anij, ear jaje kōn Irooj. Im men eo eo bwe en maroñ in kōtḷọk kōjeañ. Im en wōr etan ilo bok eo, im jen rōḷọk jān ekajet eo. Ej bwe jen pedped tōmak ko ad ilo Irooj im Ri-lọmọọr Jisōs Kraist. Likao ear kōnono ñan kōjeañ ilo jota in rainin. Im kwaḷọk ke Baibōḷ ej kōnono ke eṃōj karōke bwe jen mej juon alen, ak ālikin mej, ekwe ekajet eo. Elōñ kabuñ rainin rej ba ñan kōj ke ejjeḷọk ekajet. Kōnke Anij ekwe eban ekajete kōj. Ak eḷaññe jej jab pedped ad tōmak ioon Baibōḷ, ekwe jemaroñ in tōmak men kein rej kōnono ñan kōj kake. Ak kōnke Baibōḷ ejjab kwaḷọk wōt ke Anij iọkwe. Ak Anij ej barāinwōt kije kōn kọkkure. Ekwe, eṃōj an kōn punish ḷọk ṃool eo im ajri raar kwaḷọk ñan kōjeañ ilo bok in ad ilo jota in rainin. Eṃōj ke an dedeḷọk etaṃ? Kwōnaaj jab ba bwebwenato an Thomas emaroñ aō, emaroñ aṃ, kanooj in lale ṃōk im kalimjeke, kwō jutak ia? Kwe eo ejjeḷọk chance, ebar ejjeḷọk juon alen ukeḷọk ñan kwe ke? Armej eo Irooj ear kōnono ñan e ke ebōd jikin in. Thomas, ejjab jikin ukeḷọk men in. Jikin ṇa ruo. Bwe eṃool, ilo itok an Kraist kein karuo, ejjab itok bwe en lọmọọren laḷ in, a ej itok bwe en ṇa ruo laḷ in. Ear ba ejaje ñāāt eo. Ak ilo ad lo kakōḷḷe ko rainin ilo mejān laḷ in, jej roñ kōn ṃakūtkūt laḷ ko, wiik ko jeṃḷọkḷọk, jaar roñjake ke bwijin armej remej ilo California im San Francisco area ej kwaḷọk kōn men kein ke ekar intense eḷapḷọk an men kein waḷọk, natural disaster. Kwōle ko reḷḷap im ñūta ko reḷḷap ilaḷ in. An jein im jatin dike doon. Ṃajeḷ in eobrak kōn kain kein. Eitok Greek ṃani ṇe im kọkkure kōtaan jein im jatin. Kọkkure kōtaan nejin kab jinen im jemān. Kọkkure kōtaan aḷap ro im ri-jerbal ro aer. Men kein aolep Irooj ear kōnono kake renaaj waḷọk. Meḷeḷein ejjab to jān kiiō, aolep ad wōj jenaaj jutak ilo tūroon in ekajet eo an Irooj. Im enana wōt, eḷaññe jenaaj āinwōt Thomas, itōn ukeḷọk, ak ejjab jikin ukeḷọk. Bwe ejjeḷọk bar juon chance, ebar ejjeḷọk juon alen ukeḷọk, eḷaññe emoottok iien ekajet. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol youth eo jān aelōñ in Ruk kōn ikkure ko jekar loi aer kōṃṃani. Ebwe aer aiboojoj im kaitoktok limo. Im jej meḷeḷe bwe ikkure kein rej kōṃṃani ejjeḷọk oktak jān ikkure kein ad. Men eo ekabwilōñlōñ in kōnke rekar jibadektok kōj iuṃwin ṃweiḷ lōñlōñ kein. Ekwe, jej meñe rejako, ak jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol er, im jenaaj eṃṃakūt jān er ilo iien in. Jen itok ṃōk kiiō ñan ad bōk kōjwōj iuṃwin title eo, Pitōk Pein Jibwid im Jiṃṃaad, ilo ad naaj kōjepḷaak awa kein wōj Anōḷ kein ilo waj ko im awa ko ad ñan ad wa ta kobban iiō kein relōñ remootḷọk. Im ijin kiiō iṃaan mejāmi ej pād collection eo jān Jokin Tebruum ilo iiō ṇe 1910 ilo aelōñ in Jebọọj. Pija ṇe koṃij reiṃaan wōj im loe, ej pija in ṃōn, juon ṃōn wia kileplep ilo Jebọọj, im ṃōn company eo rej ṇa etan Jaluit Kettle Shop, ej make kar ḷap ilo tōre ko an ri Jāmne ro. Ekwe ṃōn wia eo an ṇe, ilo 1910. Jej jañin waḷọk im erom armej. Ak kōn kōjparok kein retiljek im reṃṃan, koṃij lo kobban iiō lōñlōñ ko wōj remootḷọk, āinwōt ami reiṃaan wōj im loe. Ijeṇe, ej ilo aelōñ in Jebọọj, Jaluit, ṃweo eḷap ṃōn Jaluit Kettle Shop company eo eḷap an ri Jāmne ro, im ekar ṇa ṃweien aelōñ kein im ṇa kijen aelōñ kein, im armej in aelōñ kein ilo iiō kaṇe. Ekwe, jenaaj bar bwilōñdikdik wōt ak jenaaj kōṃakūtkūt ṃōk im kajjioñ im ṃakūt jān er, im ilo iien in jejāmin pād wōt ilo ṃakūtkūt rot in, ak jenaaj kajjioñ ṃōk kaeṃḷoḷ kōj wōj kōn ainikien al im kōjañjañ, im ilo iien in epād iṃaan mejāmi pukot ñan Jisōs kab jeran al eo aer me rej ṇa etaer gospel singer. Jouj im roñjake ṃōk. Ilo iien in kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan pukot ñan Jisōs gospel singer, ālikin ad wōj roñjake peḷḷọkin kōjañjañ ko kab al ko aer reṃṃan wōt im kaitotok limo. Jej kaṃṃoolol er kōn juon kaṃṃoolol eḷap. Im ilo iien in jenaaj eḷḷā jān er im bōktok ioon mejatoto in kiiō jerkan kōnnaan eo iuṃwin pukot ak pitōk pein bwebwein jiṃṃaad. Kōjepḷaak kōj ñan elōñ iiō ko remootḷọk im waat juon iaan kajjitōk ko ekar itok kajjitōk kaki kōn meḷeḷe eo meḷeḷein. Im naan in ekar itok kajjitōk ikijjien ej lijelpọpo. Naan ṇe lijelpọpo ej pedped wōt ioon kōto ko reḷḷap im kūtuon ḷañ ko kōn juon kain kōto eo me ejjab jiṃwe im wōnṃaanḷọk wōt āinwōt ad wōj jiṃor jeḷā ke kōto ko reḷḷap rej jiṃwe wōt im wōnṃaanḷọk im uk jabdewōt men ni ñe ni, meam, bōb im juki ilo iuṃwin wōnṃaanḷọk eṇ aer. Ak kōto in, lijelpọpo in, ej kūtuon aire im ekoba mowi im men ko rekajoor me rej kūbwij aelōñ kein im po pedped etal ñan ikijjien. Kōto in āinwōt juon likapij wewe. Juon kōto ej errọọlọl āinwōt circle, āinwōt edoolul. Im ej round wōt eḷaññe enaaj buñḷọk ioon āne eṃōrā. Ekwe aolepen jān ekar buñḷọk ie enaaj po kijet jān lik ñan iar, ak ejāmin aolepen aelōñ eṇ. Ijeṇ wōt ej eṃṃakūt ie kōn ke kūtuon aire. Ekwe etan kōto jab eṇ lijelpọpo. Ejjab āinwōt kōto e ejiṃwe im ej wōtlọk kūtuon ḷañ ke reḷḷap im jiṃwe im tọre aolep men, bwilọke aolep men, kōṃakūt aolep men im bōki im juḷọki. Eḷak kōto in emaroñ lur aolepen ioon āne in. Ak ijeṇ wōt kōto eṇ ej eṃṃakūt ie kōn ke ej errọọlọl ilo juon wōt doulul enaaj po kijet. Ekwe lijelpọpo eo ṇe kūtuon aire im mowi ke reḷḷap. Kōto ṇe ejjab waḷọk jabdewōt iien, a ej waḷọk wōt ñe ej wōr aer ikōtaan ṃōḷo im māāṇāṇ ekkā an waḷọk. Ekwe eñin kajjitōk eo ekar itok ikijjien naan in lijelpọpo. Im ewōr ad tōmak bwe rein rekar letok kajjitōk in aer, bōlen rekar kōṇaan bwe jen kameejḷọk ñan ro reddik, ro rej jañin kar meḷeḷe kōn kain kōto rot in. Ekwe uwōtata bwe jen jiroñ ajri ro nejid kiiō bwe ñe rej lo an kōto in ṃakūtkūt ren jab kepaakḷọk. Bwe kōto in emaroñ bōk er im jejaje rej pād ia. Āinwōt an kōṃakūt aolep men otemjej. Mā ko rekar pād kijjien emaroñ totaki im juḷọki im koñak rej pād ia, kwōban loe. Rej pād ibuḷōn aire in. Remaroñ ḷak wōtlọkḷọk turin Japan im Philippine im jekōn. Ejjeḷọk en emeḷeḷe, joñan wōt an aire eṇ ettōr. Im ijo ekun enaaj wōtlọk men kaṇ wōj ej kōṃakūt ie. Bwe men kein wōj ej kōjari rej pād ilowaan im ban wōtlọk kajoor in kōto in. Ekwe, ewōr ad kōjatdikdik bwe ro reddik nejid me rej kab roñ renaaj tiljek ilo aer jab kepaakḷọk lijelpọpo ko bwe kōto in kūtuon jorrāān. Ekwe jenaaj eḷḷā jān naan in ekar itok kajjitōk kake. Im ilo iien in, epād ippād ioon mejatoto in, ilo eṃṃakūt in an TV ioon mejatoto. Jọdikdik ñan jọdikdik ilo ājmour, jar eo enaaj bōktok eṃṃakūt eo āliktata ilo laajrak in ad jọteen in rainin. Jouj im lale ṃōk. ikkure eo āliktata ilo ṃakūtkūt in ioon mejatoto an TV, im ṃoktata jekōṇaan leḷọk juon kaṃṃoolol eḷap eo ekūtbuuj peḷaakin aolepen ṃakūtkūt in ad ilo jota in rainin ñan jodikdik ñan jodikdik ilo ājmour. Ajri ro nejid ilo jikin ājmour ko me eto wōt aer tōl kōj wōj im kapilōk kōj ilo ṃanit, kajin kab jeḷā ko ad makmake ilo eṃṃakūt kein rej waḷọk ilo TV in. Jej leḷọk ad kaṃṃoolol ñan er im karuwainene er kab ro jet rekar pād ilo ṃakūtkūt in ñan wiik in laḷ, eḷaññe jenaaj bar jepḷaaktok. Ṃokta jekōṇaan kaṃṃoolol ro otemjej rekar tiljek ilo aer kalimjek ṃakūtkūt ko ilo jota in rainin. Im karuwainene er ñan bar eṃṃakūt eo enaaj buñḷọk ilo wiik in laḷ bwe koṃwin kab bar jouj im pād ilo TV ko nejimi kajjojo ñan adwōj kaetok limo in doon im katakin doon iuṃwin wōt jerkan kōnnaan ko rej jarjar ioon ṃanit kab kajin ko ad make. Āliktata jej leḷọk kaṃṃoolol ñan jikin tōllọk er, National Park Services, kōn ijo kuṇaan ñan eṃṃakūt kein. Jokin Devereux Memorial Trust Corporation kōn collection ko jej loi jān iien ñan iien. Im ñan College of Micronesia Nursing School eo ekkā an bōk kuṇaan bar ilo jet wāween eṃṃakūt ko ej katakin kōj kaki im ekadik ḷap tokjāer. Im āliktata im ejjab diktata ñan RRE, jerbal eo an Robert Reimers Enterprises kōn kapilōk ko an kab an jutak im kōñejubaar ilikin eṃṃakūt kein. Ikijjien an kotak kōj wōj ioon men ko bwinnid makmake ilo ṃanit kab kajin ko ad. Ta kein? Mour in jeraaṃṃan, mour in buñbuñ, mour in utiej, im mour in eṃṃakūt ilo iọkwe, Jetōb in iọkwe, ilo wōt men ṇe iaḷ in jake jebōl eo.